Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu monde 15 dei fu augustus di pasa de, dan wan studie informatiebeurs holi a ini Powakka, a ingi kondee Powakka, a ini Dakabura Resort. A informatiebeurs ya na ben fu leli den yonkuwan san na den opleiding di den fu volg a ini Saanan, den leli di den kan teke na den sikoo a ini Saanan. A sani ya so holi fu di a de so taki wan taki ben holi anga yonkuwan fu a district Para, fu taki abaa den studiemogelijkheden, den pasi fa den kan go a sikoo. Na so meke den holi a beurs ya, na so Granlanti e piki. Na tapu tudewooko 16 dei fu augustus di pasa de, dan wan workshop, dati na wan konmakanda di o holi dii dei langa, bigin a ini a Hotel Marriott. A konmakanda ya so, a workshop ya so, na gi den sama di e wooko na a pisi fu hart- en vaatziekte. Na so den o konmakanda fu taki abaa a siki ya so, fu luku sani fi en moo fini a ini Saanan. Na so Granlanti e piki. Na tapu 16 dei fu augustus di pasa de, dan wan workshop, dati na wan gaan kuutu, holi a ini Jakana Resort, dati na wan fu den hotel a ini Saanan ya. A kuutu ya so na a ministerie fu Volksgezondheid a ini wooko makandii nanga PAHO den holi en. Den taki abaa tabaka, a koboloiki fu tabaka. Saanan abi wan tabakwet. A sani ya so, a kuutu di den holi ya na fu solugu taki a tabakwet mu wooko, èn solugu taki sama koboloiki tabaka moo weiniki. Na so Granlanti e piki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.